moni abwezi nonse okondedwa mu dzina lopambana la Ambuye Yesu Khristu. Ni zabwino kumasonkhana pa mawu a Mulungu. Dziko lapansi lili la bize zochitika zambirimbiri. Kuli maliwu a ndale, kuli maliwu a mipira, kuli maliwu osiyanasiyana amene akoka tcheru cha wanthu. Koma maliwu onsewa sangatipatse ife moyo nothera pa dziko lapansi pompano. Koma ni liwu limodzi limene lingatipatse ife moyo, limene linamuyitana Lazaro m'manda muja kuti Lazaro tuluka. Ndipo Lazaro wakufa uja atatha 4 days akununkha auwola anakhalanso ni moyo. Ndipo limeneli liwu la Ambuye Yesu Khristu. Nangati amene amakokedwa tcheru ni liwu limeneli, kuti amazitenga zinthu zonsezi zachabe koma kuti akhale ku liwu limeneli, kuti amafuna pamalo pamene akukhala azimvetsera Baibulo, azimvetsera uthenga, aziwerenga Baibulo, azikhala moyo wapemphero, amene safuna kuti azijomba umapita kutchalichi kumene. Nangati tikokedwa ni chani? Tingozindikira chimene tili mkati mwathumu chimene timakokedwa nacho. Ngati makokedwa beni zinthu za dziko lapansi zungotanthauza kuti ife moyo wathu ukokedwa beni mizimu yakuphompha yakugahena kumene. Koma ngati tikokedwa ni zinthu zakumwamba zimenezi, tidziwe kuti ife si anthu apa dziko lapansi, ndife akumwamba kumeneko, ndife Ambuye Yesu Khristu. Ndiye tiyeni tisamalireni nthawi yoopsa. Satana afuna atipangitse anthu abize, haleluya, komanso afuna atipange relax. Za Mulungu tisaganizire, tizingoganizira kuti pokhala ndi pompano pa dziko lapansi. Za moyo winawo tisaganizirepo ayi, koma moyo winawo ulipo ndithu, chifukwa na Ambuye Yesu Khristu wosanama amene adalonjeza, amene akuti thambo ndi dziko lapansi zidzapita koma mawu a Mulungu sadzapita. Kumwamba kulipo. Musakuphonya abwezi. Pangani china chilichonse chimene mungathe kuti musakuphonye. Anthu amataya zinthu zochuluka m'moyo mwawo, utaya chuma chawo zambirimbiri kuti apite kumwamba kumeneko. Ni sembe, haleluya, amakana kunyada kwawo, amataya chuma chawo chonse cha dziko lapansi, zokonda zawo zonse, nikudzichita salenda kwa Mulungu kuti nili pano Ambuye, chifukwa choti afuna apite kumeneko kumwambako. Ndiye inuwo bwanji? Nanga makaniwo, nanga mwana mukana pa mawu a Mulungu mupita bwanji kumwambako? Chifukwa kumwambako si kwa gogo anu, ni kwa Mulungu, haleluya. Ndipo pokhani kwa Mulungu kupita ana ake okha, ana ake na amene amachita chifuniro chake. Kukadakhala kwa gogo anu ndikadali mupita, haleluya. Koma Mulungu si gogo. Iyeyo Mulungu ali na ana ake amuna ndi akazi amene amachita chifuniro cha Mulungu, ndipo iwo amadziwika ni Mzimu Woyera. Basi ndiye chokhacho. Ndiye mufunika mukhale mu chimene chocho, haleluya. Tate tipemphereni. Atate wathu wakumwamba, tikuyamikani tikuthokozani nthawi ino. Bwerani Mzimu wanu Woyera mwa mawu anu mutiphunzitse mutiyankhule. Tikayankhule ngati Davide kuti ndinalokonda mene amati tipite ku nyumba ya Yehova. Inde si ku nyumba ya Yehova pomwe pali uphungu wanu, ndipo angelo anu kwa wina aliyense amene ali nkuonera akakhale pamenepo kumfulumizitsa kuti akachilandire chimenechi mwa Mzimu. Mene mu dzina la Ambuye Yesu Khristu pempha zonse chiyamiko. Amen. Ndipo chichita kuti wonse ang'ono ndi akulu, achuma ndi osauka ndi fulu ndi akapolo alandire chilembo pa dzanja lawo ndi pa mphumi pawo. Ndipo kuti munthu sangakhoza kugula kapena kugulitsa, koma iye yekha wakukhala nacho chilembo ndilo dzina la chilombocho kapena chiwerengo cha dzina lake. 18. Pano pali nzeru, iye wakukhala nacho chidziwitso awerenge chiwerengero cha chilombocho, pakuti chiwerengero chake ndi cha munthu, ndipo chiwerengero chake ndicho 600 mphambu 50 kudza zisanu ndi chimodzi, imeneli 666. Tili modzi? Ndiye tiwerenganso ku chivumbulutso kumene. Ndipo mutsimo mudatuka dzombe pa dziko, ndipo analipatsa ilo mphamvu monga zinkhanira za dziko zili ndi mphamvu. 4. Ndipo ananena kwa ilo kuti lisayipse udzu wa pa dziko, kapena chabiri chilichonse, kapena mtengo uliwonse, koma anthu amene alibe chisindikizo cha Mulungu pa mphumi pawo ndiwo. Ndiye pamene tawerenga pa timafuna tipitirize phunziro lathu la chilemba cha chilombo chisindikizo cha Mulungu. Ndiye mu gawo lapita lija timaona lawi la moto likuyenda
likupereka chitsitsimutso kwa anthu mu nthawi zosiyanasiyana na mithenga ya Mulungu mu nthawi imene amene ali angelo ake ma earthly messengers. Tinaona pamene Roman Catholic chitagwa Martin Luther madzuka, aleluya, ni uthenga wakukozanso. Anthu anali ni chitsitsimutso mu nthawi imene, aleluya. Ndeti kuona kuti Martin Luther atachoka otsatirawo anapanganso kahulekena kofanana ni mayi wawo amene anagwa kunisha khanso, kenako lawira moto linachokeranso. Litachokera kenako John Wesley analiona mu nthawi yake, nayenso anabwera ni uthenga wa chiyeretso. Atachoka unagwaso mpingo, chitsitsimutso ichi chinazimanso, aleluya. Kenako lawira moto linachoka. Ndeti tali pa Pentecostals pamene 1906 imene amayamba kwa Azusa Street, kumene kunali chitsitsimutso, kunali kubwezeretsedwa kwa mphamvu nkuyankhula malilime, aleluya. Maso mapente anali ni chiphunzitso cholamba chimenechi cha mawu a Mulungu, kuti samalola mamembala zipita ku mashow kumene kumakonera mashow ma TV. Kuchenjera kwa mdierekezi kwakuti mafilimu aja watikira umumu na amene akutidyera nthawi na amene akutiwononga, aleluya. Samalola kuti akazi awo azidula tsitsa, olo kuti mkazi azivala matrauza, olo kuti azivala maminisketa. Amafuna akazi azivala ngati akazi mwa ulemu wasi, ni mmene amachitira, aleluya. Izi zovala umundolomu samalola zonseziji. Koma taonani lero lino ma Pentecostals na amene muwaona matsitsa ametameta lero lino, ayikayika zophoda pentapenta nkhope zawo, matrauza avalavala zonsezo, aleluya. Sikuti nufani khale wamwano kapena wonyoza, koma ni mawu a Mulungu ni choonadi, niyankhula izi ni mtima wachikondi. Ndipo cholinga chake nchakuti ni mungobwera ku mawuwo basi te, sikuti mubwetekeke mwakuti ayi chifukwa mukabwera ku mawuwo mupeza chisomo mupulumutsidwa, mukhala pa choonadi chenicheni cha ngwiro cha Mulungu. Koma mukakana muzingokhala kupembedza chonchomo koma musakhala pa chifuniro cha ngwiro cha Mulungu, aleluya. Nde mapente taona nimene akuchitira lero lino. Nde mu 1909 menemu munabadwa munthu wa Mulungu amene William Marion Branham, amene wakwaniritsa ulosi wa Malaki 4:5 kumene kulosi wakuti Yehova sanabwere kuononga dziko lapansi kumapeto kuno, adzatumiza ka Eliya mneneri amene adzabwezeretsa zonse, aleluya. Ameneyu na amene watibwezeretsanso ku chikhulupiriro chathu mwichija chimene chinayamba pa tsiku la Pentecost. Zonse wabwezeretsa, ndipo uthenga wake umene maulalikira chilimodzi wakubwezeretsa wa mawu, chifuniro chonse cha ngwiro cha Mulungu. Ndipo lawira moto linatsika pa mtsinje wa Ohio ku America kumene mene ankabatiza utumiki wake Brother Branham amene linafika ndi mawu kuti uthenga akuti monga Yohana anatsogola kubwera kwamba kwa Ambuye Yesu Khristu, uthenga wako utsogola kubwera kwachiwiri kwa Ambuye Yesu Khristu. Ndipo tili mu uthenga wake umenewu, aleluya. Ndiye kuwala kwa nthawi yathu yakumadzulo ino kumene, aleluya. Kwakuti mukakukana mukusankha kukhala mu mdima kuti simufa muyende mukuwala kwa Ambuye Yesu Khristu kumene. Ndipo matchalichiwa a uthenga uwu, aleluya, ngakhale kuti alipo chonchomo, koma tikupeza kuti enanso nawo akukana koma akunyamula m'manja, chifukwa chakuti ntchito zawo moyo wawo suwonetsera chimene uthengawo uli. Uthengawo sunasanduke moyo mkati mwawo. Ukabwera uthengawo amaukana, chifukwa tikupeza zidani, tikupeza kumenyana pakati pathu, nazi tikumiki omwe kumamenyana wina ndi mnzake, kumachitirana nsanje zinthu zimene sizimene azizifunikira. Timene tikhale anthu odzichepetsa, anthu odzala ndi chikondi, aleluya. Osati tingokhala anthu ongoumbidwa kuthupi, kungosunga matsitsi athu, tavala madiresi athu abwino, aleluya, koma mkatimu muli mola, muli zidani, pakamwa pathupo palipola, zoyankhula zoyipa, aleluya. Tisakhale anthu a mtundu oterowa, koma tikhale anthu amene mzimu wa Khristu weniweni ungakhale mwa ife, mkwatibwe, chifukwa ino ni m'bado wa mkwatibwe, aleluya. Umene Ambuye Yesu Khristu akubwera kudzatenga ana ake kuwala kwake nukuku kumene kulalikidwa. Koma mukakukana musankha kukhala mu mdima, mukutenga chilemba cha chilombo chimenechi, aleluya.
Ndiye tinaona kuti pa vesi tawerenga kuchivumbulutso 13 akuti icho chinachita kuti chinapereka mpweya ku fano lija. Tilimodzi pali chilombo, pali fano la chilombo, ndiye palinso chilemba cha chilombo chimene Bible chivumbulutso 13 yakuti kuti amene ali nayo nzeru adziwe kuti chiwerengero chonchentani cha munthu si cha matenda, chifukwa si COVID-19 ni matenda amene cha munthu. Ndiye nkhani imeneyi yakuti munthu wake ni ndani, ni pamene tumpeza Paulo akuyankhula za munthu wa tchimo amene ali mu kachisi namachitira zinthu zonse za kuchitira mwano zinthu zonse za Mulungu. Munthu amene ni ndani? Ni papa. Tilimodzi munthu wake name chifukwa chilombo chikambidwa apa pachi. Chilombo ni mphamvu, imene ni mphamvu ya mdierekezi imene yudzuka mnyanja umu. Pache nyanja tono chigulu cha wanthu. Tilimodzi ni mphamvu imene yadzuka ku Vatican kumeneko. Haleluya. Nde fano ni WCC chitaganya cha matchalichi. Pacha taona kuti mwathethekati mahule tiana ta mahule mu nthawi timene tiuchitanga ti mami wawo wachigololochi. Haleluya. Ndiye taona kuti papayu wakhala kuyendayenda kupanga migwirizano ni matchalichi. Abwereranso kwa ndani? Kwa mami wawo apanga nawo mgwirizano. Mgwirizano umene unodabwitsa ngakhale asilamu aulowanso momwemo. Akuluakulu amatchalichi aulowa amene mndefufuzana kuti kodi akuluakulu ampingo anu ku headquarters kwanu sanalowe umenewo. Ndiye fano la chilombo chimenechi. Papa ali pa mpungwepungwe kuti apange chipembedzo chimodzi, komanso alamulira dziko lapansi. Afuna apange boma limodzi la dziko lapansi, komanso afuna apange currency imodzi, ndalama imodzi yakuti kutsogoloku mkwatulo kanguti wachitika zonse zolinga zakezi zitheka. Ilimodzi ndipo pa nthawi imeneyo adzakakamiza wina aliyense kuti agwadire kufundo kwa ulamuliro wake. Amene adzakana Bible kuti adzaphedwa ameneyo. Haleluya. Ndiye udzakhala kakamiza, idzakhala nthawi yoopsa imeneyo. Ndiye mukhoza kuona ali nambala yake ni ya munthu wake ni wachimo. Ku Vatican uko kuli mawu akuti Viscaris Fidei. Brother Branham anapitako anakaona mawuwo. Mawu amatanthauza kuti olowa m'malo mwa Yesu Khristu. Baika instead. Haleluya. Olowa m'malo mwa Yesu Khristu ameneyo papa amene amakhanula mu khulupirira machimo, amanena zinthu ngakhale zosiyana m'Bible. Haleluya. Koma anthu amachita chifukwa amati ni Yesu Khristu pano pa dziko lapansi. Koma zimene akuchitazo ni zamwano kumawu a Mulungu. Nanga homosexuality imakambidwacho ni mawu a Mulungu. Haleluya. Ndiye mawu a Viscaris Fidei mukawerenga ti Roman numerals amatipangitsa ife adi ku 666. Haleluya. Simudziwa kuti zinakhala bwanji, koma zinakhala mwachincho muchifukwa Mulungu anaonera kuti nambala imene ya munthu ndiye ichokera kumene koko. Haleluya. Ndiye apanga migwirizano ni matchalichi awawa chimene lili fano la chilombo. Ndiye kutsogoloku kudzakhala kakamiza kuti munthu agwadire kufundo zake. Adzakhala ulamuliro kuti adzatenga ngakhale ulamuliro pa ndalama. Mafumu a dziko lapansi adzagwadira kwa chifukwa ndalama idzakhala ndi iyeyo. Nthawi yake ikubwera ndipo inoyi chakuti mkwatibwi wa Yesu Khristu ana Mulungu amene adzutse maswala aone kuti nthawi ya chiwombolo yafika, ili pafupi. Tosweka tidzazidwe ni Mzimu Woyera, tikhale ni mafuta okwanira mu nyali zathu amene Mzimu Woyera. Isamawale madiyi mu nyali yathu. Haleluya. Tiye ntikokereni pamene pali chikondi chikusowa, tendere chimwemwe ni zonsezi, chifukwa nthawi yakudza kwa Ambuye wathu yafika. Ndiye mwakhoza kuchiona chilemba cha chilombo chisiro cha Mulungu chikoseku kuku chisindikizo cha Mulungu ni ubatizo wa Mzimu Woyera umene umasindikizidwa kwa amene ali pakupembedza kuona ana a Mulungu amene wa nthawi zonsezi. Chilemba cha chilombo ni anthu amene akukana ubatizo wa Mzimu Woyerawo amene ali mukupembedza kwabodza kwa mdierekezi. Ali achipembedzo ndithu pasi pa dzina la Chikhristu, koma zimene achita nzochitira mwano Mulungu. Haleluya. Ameneyo na amene ali ni chilemba cha chilombo 666. Ndiye taona kuti pali mkazi wachigololo wamkulu amene Huleyo amene. Haleluya. Tiye tibwene kuthenga woona uwu
wakuwala kwa madzulo kwa nthawi yathu wa William Marion Branham. Ambuye akudalitseni.